إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga uri panowa, mga dato na mga baiya pamakin nagsisagyan kaya masalimantom ayang bagantano sa makampataw sayan na mipantag sisagyan ko to kakapakay o kapkaaloy o paawing o manusia sisagyan kay anong abatad. Okay, na ay asal na haram aging ko to kapagaluyan ka sisagyan ko to paawing o pagarin ka kaini sa paranan o Allah subhanahu wa ta'ala nagu inisapar o nabitan Muhammad alaihi salatu wassalam. Sagyan ko to akiatiron Allah ta'ala sa Quran, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Tiwag Allah Ta'ala sa mga tao amya marateya ay susiranon to amya marateya na pananggila inyo so kadaklan sisagyan ko to antangan pamikiran inna ba'da dhanni ithm kamataan asusaba di sisagyan ko to mga antangan na kadustaan. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha na uban yung ganuta uban yung ayamanan yan ng ganuta so ayamanan yan na pawing o salakaw sa erkan wala yaghtab ba'dukum ba'dha naguba papakay tuwa o sabad rakan o susabad ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumu baka bayo isa sirkan wa makan makanian susapo pagarinian ayamanan yan namiyatay fakarihtumu na kaguwid niyo agyan kanan apa parangayan ayamanan yan namiyadin kalaka niyo suwa kamata na suwa Allah Ta'ala na pararila na ayamanan yan na makalimon dito isabab ayasal sagyan ko to kapkali o pawing o pagaring ka na haram na ayamanan yan na di kapakay ubang kapamaganta so pagaring ka alwin ka so pawing o pagaring ka kana ubanian ayamanan yan na kenag nagu ayamanan yan na din ka di isra din ka di ingganatan so ayamanan yan na paparangayan nagupawing o ayamanan yan na pagaring ka ayang kabu ayamanan yan na susurungan aging ko ayamanan yan na pagaring ka na inis sa paroto o agamatan o agama Islam. Okay, na piyakay o ayamanan yan na mga udamatan o agin ko to kaloy agin ko to pawing sisagin kaya nam abatad amya pakayron agin ko to kaloy agin ko to ayamanan yan na pawing ko tao paganeron na aya kapagaluyan kasagin ko to pawing agin ko to tao na kamapian nago ayamanan yan na mapia aantab kaon aya ka kealuyan ka kisampay kasagin ko to antap ka mapia na maaluyin ka aging ko to ayamanan yan na paawing aging ko to tao paganeron ako pa kay akaloy sagin ko to paawing o tao na sisagin ko to ayamanan yan na pembatuan sa at-tawallum ayaman aging ko to amasa kiala limarka o tao na sumiyong kasi ko hukuman si ko datu si ko sultan o di na sisagin ko to akabe na inaluin kaon agyan ko to akiela limarka ipulan ay barat yan na si pulan so pagaling ka o di nanganin sa nataw na liali makanyan kinuha niyan sulupaka o di na yamanan yan nanganisan kinuwar ka o pagaling ka
ayamanan niya na kami milikan ka. Na sumiyong kasi kusukuman, guminiraw ka na si Pulan. O di na ayamanan niya na si Bitong kasungaran yan. Na Pitero kaon si Pulan na ayamanan niya na lialima ko niyan. O di na piyaman ko niyan so ayamanan niya natamu ka kan. Na miya pa kayo to si saging ko to ayamanan niya na masa. Kadua masa, na agyan ko ito pambetuan sa al-isti'anatu ala taghayyuril munkar wa raddil 'asi ila sawab. Agyan ko ito kakuwang ka sa tabang sa kada agyan ko ito mga rata. Ayamanan yan na mapakatiulin ka, agyan ko ito ayamanan yan na tao, sa agyan ko ito ontol. Ayan lagi diyan, nagyan ko ito ayamanan yan na tao, na ayamanan yan na maratay paparangan na uli na pakabina sa aging kotota na kailangan ayamanan yan na madaw to na ayamanan na minggilo baka sa ukit makatabang si Erka sa kada aging koto marata na pitiro ka asipulan na katay sa paparangan yan na kailangan ayamanan yan na madaw to na miya pa kay andi lagi dito ayamanan yan na betan. O paman na lagi-daging ko to darpa, naging lagi-daging kay misa sa muday iman to, ayamanan yan na lagi dua ayamanan yan na pusir, padagang sa drug, pusir sa kanyan, na kailangan ayamanan yan na madaw to, na ayamanan yan na miyang ilekan sa ukit, ayamanan yan na antawa imakaran si saging ko to ayamanan yan na kapakabina sa aging ko to ayamanan yan na tao, saging ko to aganabakian apakabina sa ko ayamanan yan na mga pagtaw. Na ini pitiro kasi ko ayamanan yan na dato uli na nganinsan aging ko to ayamanan yan na paparangayan yan kaanmada aging ko to ayamanan yan na betad uli na galbakian ayamanan yan na marata na miya pa kayo to. Ikadua, naging ko to ayamanan yan, ikatlo naging ko to pembetulan sa al-istifta. Diyan ko to ayamanan yan na sumiyong kasagin ko to mufti uli naging ko to ayamanan yan na dato ayamanan na piki musawir kaon si sagin ko to ayamanan yan na betadka ya dalilanan na si kumasa Nabi sallallahu alaihi wasallam na annabaiya miya kumasi ko Nabi sallallahu alaihi wasallam so ayamanan yan na Fatima bint Qais na miya ka taling umasi ko Nabi sallallahu alaihi wasallam saging ko to kaya po saging ko to ayamanan yan na idayan miya ki musawir ko Nabi sallallahu alaihi wasallam apitiro yan anna Muawiyah bin Abi Sufyan wa Aba Jahm khatabani so atigin sa Muawiyah Abu Sufyan Muawiyah bin Abi Sufyan Abu Jahm na pianok sa manakwiran. Tibo Nabi sallallahu alaihi wasallam saging ko to abay. So atigin so Abu Jahm la yadaw asahu min atiqihi. Sekalian atigin na manan yan na dinyan kami penggularan o dinyan reka kitu managing ko to kabenar kaun. Ayamanan na makanggubunan sa dinyan keturdo si ayamanan yan nakarumanyan. Nagu isa usen no mga ulama naskanian na dinyan di paranagan so ayamanan yan na bay. Dinyan di suntukan so ayamanan yan na babay. So manatigin si ayamanan yan na Muawiyah at tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amma Muawiyah fasa'alu kun la mala lahu. So tigin sa Muawiyah na ayamanan yan na pobre datang mo kinatigin. Walakin inkihi Usama bin Zaid. Ugay datiyan na pakipangaruma ka si Usama bin Zaid. Ay man ay syahid ro nagyan ko to kaya kuha sa musawir agin ko to ba isang ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na Pitero o Nabi sallallahu alaihi wasallam subatan Muawiyah bin Abi Sufyan ayamanan yan na Abu Jahm akataya so ayamanan yan na paawingiran so Abu Jahm na ayamanan yan na diskanin di maranig sa babay so ayamanan yan na Muawiyah na ayamanan yan na skanyan na datamukya na sika tiging pigi pangaruma sige ayamanan yan na Usama bin Zaid
pedoto si saging kota emanan yan na kakepakai o kaaloy o paawing o emanan yan na tao kundi lagi dito emanan yan na masa. Ay kapat tahdhirul muslimina min asyarr wa nasihatuhum. Diyan ko to emanan yan na kapaki katiruan kasi ko mga Muslim sa giyan ko to emanan yan napakabila sa sikiran. Ay emanan yan naging ko to kabugay kakiran sa advice sa giyan ko to kapakabina sa sikiran. Na aniran ay emanan yan nakapananggilay. Ay antap naging ko to emanan yan na mapi aging ko to emanan yan na antap kakukap keanuyan kasaging ko to paawing ko emanan yan na tao. Lagi daging ko to emanan yan na mialoy tano ay emanan yan na upamaka ano na emanan yan na emanan yan na pakamong kasaging ko ta kambabadaya na adna kuminwa ka sa musawir. Lagi daging ko ta pinggulaw laging ko to abay na emanan yan na miya pa kayo to. Kagi emanan yan na kamapiaan aging ko to emanan yan na tao. Lagi daging ko to emanan yan na diimaganad sa ilmu. Kinal yan sa agaman yan. Na ayab kenalan yan saging ko to agaman yan na emanan yan na mubtadi. Na upama kamakna yan sa agaman yan na siingyan niya kenal saging ko to mubtadi. Udi naging ko to binasa aging ko to paratian yan. Na kebinasa mamu aging ko to tao. Kenal saging ko to emanan yan na tao peganad si saging ko to tao mubtadi. Ay man naging ko to murid. Na peganad saging ko to guru niyan naging ko to guru niyan na mubtadi binasa paratia. Nakatawan na kaging ko to tao. Ay mana na binasay parateya na miya pakai aka wasiating ka nagukapanduin ka saging ko to emanan yan na di maganad sama terokon adi ka peganad si kipulan kaya emanan yan na maratas kanyan iparateya na kebinasaan kanyan. Lagi daging ko to emanan yan na pamaka sekanyan na katawan na papilor emanan yan na Syiah. Na adna peganadun udi na adna emanan yan na sumbukon sa ilmu saging ko to tao ay emanan yan na ay paratian na Syiah udi na paratian na mabibinasa na miya pakai kapanduin ka saging ko to peganad adiga peganad si kay emanan yan na pulan kamarata so emanan yan na paratian yan na binasa na mabinasa mambuso emanan yan na paratian ka sa miya pakai kundi lagi dito emanan yan na betan. Ay antap naging ko to nasihat wasiat udi na panduan kaging ko to tao kudinian katagu saging ko to karibatan naguging ko to emanan yan na kabinasaan ay antap ka naging ko to emanan yan na mapia. Laging mabuaging ko to emanan yan na emanan naging ko to datu ay emanan yan na pakabinasa na ini pitiro ka saging ko to kapuruan yan na datu ay emanan yan na mas malas kanyan ni kadatu. Na ayamanan na anyan kasambi sa datu ayamanan yan na mapia adigin ko tayo ayamanan yan nakapapantagan ayamanan yan na datu o pamaka ayamanan yan na barangay chairman baryo na invitiro kasagin ko tayo ayamanan yan na mayor o di na ayamanan yan na gobernador kagigin ko tayo ayamanan yan na baryo na pakabinasa na ayamanan yan na pitiro kasi ko mayor o di na si ko gobernador kaan makatagui udi na ayamanan yan na an matagu si ku darpa aging ko tua datu ayamanan yan na pakaumpian sa aging ko tua betan. Lagi-lagi kaya mama sa iman to ging kaya ayamanan yan nakakukuhan kabubumbar aging kaya ayamanan yan na maratagan ba na ayamanan yan na inong ko to pitero kaya ayamanan yan na kamapian o ayamanan yan na mga tao. Kalima naging ko to ayakuna mujahiran bi fisqihi aw bi bid'atihi. Gin ko to kapapapular nagukatawi si sagin ko to emanan yan na karatayan kabaradusa sekalian tadainum sa emanan yan na pakabar na emanan yan na gin ko to kakgadoyan kasagin ko to emanan yan na pawing yan na miya pakai sagin ko to kapananggili iron wa emanan yan na mga tao ka emanan yan na an di pakararad agin ko to emanan yan na kamarataan yan. Ikanam naging ko to pembetulan sa tarif. Gin ko to emanan yan na kapkenal si saging ko to tao. O pamakagin ko to tao na emanan yan na bulag. Udi na emanan yan na nganin sa emanan yan na pawing mapapadanmon na di katawan gitu bu emanan yan na kenalan kaun.
na ay mananian na miya pakay o pamakaad na sa kato mamamiyad niya ni peluban aging ko tao na pamakain niya di peluban na mananian na bulag udi na mananian na nganinsan udi na madadapo udi na di makatimpang nganinsan apawing na di kakatawan na miya pero ka ay mananian na sipulan akatay so papara akatay so batalyon udi na sipulan ay mananian na bulag udi na sipulan ay mananian na dapo udi na sipulan ay mananian na nganinsan abatalyon na miya pa kayo to kaayak kasadakaon ay pamikiran ka naging ko to ay mananian na kaketo kawiron kena uba ay mananian na pamikiran ka antap ka naging ko to ay mananian na kapamaawing na miya pa kayo to sisaging ko to ay mananian na betad at lagi dito. So ginan anam na miya pa kaysan aging ko to akap kaaluya saging ko to paawing ipulan saging kanan anam ay mananian na betad makanyulyusan Amarat tayo mananian na pamikiran ka ko kapagaluyan kasi kupawing ipulan na haram mo to nago dito kapakay apyati pananggilan rakatano to wagamatan wagama Islam na ayamala na su Allah Ta'ala at tiyawag tanon yan tiyawag yan sumya marataya apyati pananggilan yan aging ko to ayamananian na kapkaaluya saging ko to ayamananian na paawing ayamananian na pulan ay antap kaon na marata na ayamananian na dito kapakay ginan mananian na isa makampat akag kapakay saging koto akab kaaloy o paawing mananian na pulan kaay antap ka na kamapian o mananian na madaklataw na ayamala na suaga matano wagama Islam siya butumani salam nakas kanubo paruman. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.